ubaba uMidad chairman we-Kimri njengoba libona kubhaliwe kulo secretary wakhe usithathisiwe ngoMakhumalo. Baba Khumalo, ilanga selifikile, angazi lilungiselele yini ukuthi lemukele abantu baba Khumalo. Ngiyabonga mhlungu, ngiyabonga leli langa elikhulu kithi njenge-Kingdom Figures kaMashobane Royal Institute. Sibambene njalo sisekela i-MMCA. Leli langa elikhulu sikhangelele ukuthi abakaMthwakazi bonke labanye abangaphandle kwalomthwakazi bafike bazokuzwa imbali yenkosi enkulu uMzilikazi kaMashobane. Yikho-ke bonke sizabemukela ngezandla ezimhlophe ukuthi babe yingxenye yale imbizo engummangaliso eyingqala lapha ezweni lethu. Awu kwakuhle. Babakazi wabantwana, wena lakho igama olalo ngalo umsebenzi ozaqala nje ngemzuzu emlutshwana uthini? Lo ngumsebenzi omkhulu okulanda imbali yenkanyamba uMzilikazi kaMashobane owadala lesi sizwe wasibumba, esibumba ngezizwe eziningi azithola zikhonapha wazigoqa zaba yisizwe sinye. Hayi, ngamafitshana uthanda imbongi, kukhanya lisebenzile. Siyambonga ubaba uMidad, bonge lo star aba-organize into yona le njengoba libona abalalanga abantu bona lapho besebenza phansi laphezulu ukuze uphumelele lokhu. Akulula ukuzivelela uphonga umila. Siyalibonga bakwethu. Siyabonga nathi.